Matan nyang ka u likot mantong teuntang hal untuk teusinarnya até manusia, sehingga untuk até manusia nyang ka meurumpok sinar deungon sinar iman, sehingga deungon sinar nyang na lam até deungon nur makrifah dan nur iman, akan leumahlah barang nyang halôh-halôh dalam pandangan agama, nyang bak ureuëng laén mungken hana teubuka, dan bak manusia teuseubut Allah neubuka. Kemudian, bandum mengharapkan barang teuseubut sehingga na lam dada geutanyoe, nyang akhirnya bisa melihat segala adalah sarair nyang jroh-jroh. Untuk teudapat barang teuseubut di dalam dada, padé-padé poh peurtanyaan. Nyang peurtama di likot, kaifa yasyruqu qalbun? Nyang keudua, kaifa yarji'u ilallah? Dan nyang keulhèe kira-kira juga meurupakan kaifa yatma'u. Dan nyang teurakhir, nyang keupeuet mungken juga kaifa. Jadi, padé-padé boh nyang meurupakan tanda dan penyebab untuk han teusinar, ka neunyatakan lé Teungku, di antara harapan supaya até manusia teusinar. Hal teuseubut hana mungken lé geutanyoe akan teusinar dada geutanyoe, sehingga deungon sinar iman dan sinar makrifah nyang na, bisa meulihat segala ajaib-ajaib Allah nyang neupeugét di dalam alam. Untuk teudapat teuseubut lagèe nyang ka tabicara bunoe keu di likot, hana mungken akan teudapat meunyoe, nyang peurtama, nyang bahwa suwarul akwan muntabi'un fi qalbi. Artinya, mantong keuterikatan geutanyoe deungon kira-kira hal nyang laén. Hana sipeunoh jih terikat até deungon Allah, teutapi mantong sipeunoh jih terikat até deungon adalah akwan. Namun, dalam keunyataan, dalam keuyakinan, itu adalah Allah na, tapi mantong rayeuk terikat até teuh deungon peunyeubab, keutimbang terikat até adalah gleh daripada nyan deungon Allah mantong. Meunyoe nyoe mantong bak geutanyoe, maka sinar nyoe ka pasti hana, dan keumudian bila nyoe sinar gohlom neubuka lé Tuhan, maka barang nyang gaéb hana lom leumah bak geutanyoe. Peunyeubab nyang keudua nyang geutanyoe harab supaya sinar nyan teubuka, teutapi kira-kira jih adalah harôh meulalui deungon mujahadah, han mungken geutanyoe mantong troh bak tingkat nyan, padahai geutanyoe mantong meuikat deungon hawa nafsu. Peunyeubab nyang keulhèe, barang nyang taharab beutroh juga hana keumungkinan akan teudapat, padahal di dalam beuntuk geutanyoe itu adalah peue beutumpuk, yaitu lam tathar, geutanyoe gohlom tapeugleh daripada sigala kotoran nyang na bak tuboh. Lalu nyang keupeuet, kaifa yarju ay yafhama daqaiqal asrar. Betapa kemungkinan sehingga dapat tapahami segala adalah asrar nyang daqaiq, rahsia Allah nyang halôh. Rahsia Allah nyang gasa deuh taeu. Meunyoe nyan beunda neupeugét, nyan di antara nyang deuh manfaat jih. Itu teumasok adalah kon sarairul, kon barang nyang halôh nyang meunampat daripada asrar, kon teumasok daqaiqul asrar. Teutapi ingin tahu nyang bahwa seuluruh barang nyang neusöm lé Allah Taala di mata ureuëng laén, tapi bak mata nyan ureuëng meuteumé, nyoe barang nyoe han meurumpok meunyoe geutanyoe lam yatub min hafwatih. Peunyeubab-peunyeubab teugeulincir geutanyoe daripada nyang beutôi, peunyeubab-peunyeubab untuk meusireuk geutanyoe daripada garéh nyang seubeunarnya mantong na dalam tuboh geutanyoe. Sehingga hal-hal nyang mengakibatkan kepada jeuet keu hafwatih, hafwatih meugeusé beuôk daripada garéh seubeunarnya. Nyang basa Aceh hafwatih teusireuk, Teungku. Kon daripada garéh nyang teupat, tapi meugeusé bacut deungon atoran. Bacut meugeusé deungon atoran nyang ka neupeugét lé Allah Taala, maka deungon bacut nyan mantong na lam tuboh teuh, sehingga adalah daqaiqul asrari, hana mungken geutanyoe akan dapat tapahami. Meunyoe meunan keupada ureuëng nyang dapat geuteupeue sigala rahsia alam neubuka lé Allah Taala bak ureuëng nyan, hilanglah atra-atra nyan mandum. Ujong-ujongnya, para rasul hana atra nyoe, sehingga rahsia alam adalah meuteumé. Ha, kemudian juga ureuëng nyang jroh-jroh dalam ibadat, dalam taat. Ha, sehingga donya nyoe geudeupat, geukuasai, geuteupeue-teupeue. Innal arda yarisuha ibadiyas salihin. Ha. Ubena alam rahsia nyang dipeugét lé Allah Taala, yarisuha. Lagée-lagée donya nyoe geuteupat, geutujan, dan memang itulah memang gobnyan hana padub, hak gobnyan mandum. Di mana kelemahan, apa nama, kelebihan nyang neusimpan lé Allah, geutanyoe neumaklumi. Pakon keu jeuet neuteupeue lé Tuhan? Karena alat ngon ngieng ka na, yaitu daqaiqul asrar, dan pakon lé Allah Taala neupinah sehingga leumah, karena adak neubuka segala barang nyang bak tuboh dan neupeuleumah barang asrar, han teuganggu deungon ureuëng tersebut. Geutanyoe pakon han teubuka? Nyang peurtama, mantong kuto. Dan nyang keudua, pakon han item gadôh kuto bak geutanyoe? Mungkin adalah meunyoe gadôh kuto bak geutanyoe, deuh taeu sehingga bocor rahsia. Muphom kan? Ha, meunan tateumé gunci bak tah kan? Tah ka na kode. Kode ituka, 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 meuteumé nol mandum. Ka ituka, nanti ituka satu. Persis lagée apa nama, leumoi pin kan? Ha, nyang tu. Leumoi pin bak apa nama, bak cok pem, bak ATM. Nyan nyang iteumé leumoi pin, ha, nyoe lah mandum, hana payah mé ATM hari ni. Itu keudeh, itu gala awaknyan. Tapi leumoi pin nyan dah teupeu, iteubiet keudroe, yo ipai. Man pakon han peuleumah? Tatakot meunyoe leumah nyan habéh péng gob niko. Pakon lé Allah Taala hana peuleumah tanyoe bak geutanyoe niko? Meunyoe nyan leumah mandum, hana buet laén, dia mita-mita, neubatée teuh nyan hana keubah mutiara lé Tuhan niko. Maka di ureuëng nyoe hana pun ada nyan niko. Dibinéh nyan rahsia Tuhan, tapi hana teuganggu ngon nyan niko. Sajan gobnyan geudepat pat barang nyang manfaat, tapi hana geucok teuh nyan, karena kon nyan peureulée niko. Ha, jadi ureuëng nyang ka tuwoe makam tinggi, para rasul, para wali, ureuëng nyoe mandum-mandum jih maklum barang tersebut. Pakon neubuka lé Allah Taala? Karena nyoe keuh ureuëng nyang ka jeuet buka rahsia Allah. Kalau dalam istilah ileumé nanggroe, ka jeuet diangkat sebagai adalah BIN, badan intelijen. Nyang awak nyan tujuan di depan mandum niko. Tapi meunyoe bocor rahsia nyoe bak ureuëng laén sama dengan bocor rahsia negara. Nah, jadi untuk taharap bak troh bak tingkat nyan adalah bék lé nyan Allah Taala nyang hana lé padub sapat neuteusoe neuturi ureuëng nyang na angkat, adak singkira bak manusia biasa antai neuteurimong jiangkat, ituri ureuëng niko. Ituri ureuëng nyang jeuet jiangkat kepada posisi nyan, ituri ureuëng nyang hana jeuet jiangkat kepada posisi nyan. Peue makna lanjutan daripada am kaifa yarju ay yafhama daqaiqal asrari wa huwa lam yatub min hafwatih, yakni jangan harap paham akan segala seni-seni rahsia, akan dapat paham segala seni-seni rahsia orang yang tiada tobat daripada kesalahan, betapa paham kepada asrar muluk wal malakut orang yang telah turun daripada syirkun, tempat yang jaga, kepada bumi, tempat lupa. Dan betapa adalah tobat daripada kesalahannya orang yang ditawan oleh syahwatnya. Neupeugét penjelasan dan analisa nyang agak leubeh lanjut daripada makna nyang ka imé lé lapai. Nyang pertama neupeugét lé Teungku, jangan harap paham akan segala seni-seni rahsia orang yang tiada tobat daripada kesalahannya. Rahsia nyang sesama manusia, sesama manusia mantong han ék tamaklumi lé geutanyoe, meunyoe geutanyoe ngon ureuëng nyan mantong na meukulét até. Geutanyoe ngon ureuëng nyan mantong na hai nyang hana memang lumpang. Na peureulée nyang peureulée geurahsiakan, sehingga sama dengan jih rahsia nyang detail bak ureuëng nyan hana teumé. Nyoe adalah sari-sari ureuëng teungku. Sari-sari ureuëng teungku. Na, kadang-kadang rahsia antara satu dengan lain han habéh geubuka. Pakon habéh geubuka? Geutakot di ureuëng nyoe na barang nyang teuganggu. Bisa jadi jatuh antara ngon keu ngon, hana teututup mungkin jatuh antara keluarga dengan keluarga. Na keluarga nyang kadang-kadang rahsia rumoh tangga lé sidroe suami han geubuka habéh bak isteri. Na keudua-keudua droe. Seubalek jih kadang-kadang na keudua-keudua droe di isteri nyang han teubuka habéh bak suami. Pakon? Meunyoe geuteupeue ata nyan han tinggai geucok gobnyan teuh. Nah, han geupeugah teuh-teuh peue-peue atra nan. Pakon? Meunyoe biet teupeugah, han tinggai tanyoe geucok gobnyan teuh. Akhirnya bakri, sama dengan jih rahsia rumoh tangga jih geusöm tiep ka geuneujak, bék geuteupeue. Tapi kira-kira meunyoe ureuëng nyoe ka gleh dua geuh, barang nyang geurahsiakan deungon ijak geupeugah, nyoe, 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 nyoe hinoe barang. Peue-peue habéh umu lôn barô beh nan teupat. Ha, inilah kira-kira jih gleh deungon hana gleh, sare-sare ureuëng hana habéh teubuka. Hana habéh teuteumé. Meunyoe meunan, meunyoe rahsia geutanyoe hana habéh teuteumé, teututup, rahsia Allah leubeh lom. Hana jeuet bri nyoe. Nyoe nan takalon teuk dalam riwayat ureuëng sufi, dalam riwayat sufi nyoe. Di antara riwayat sufi nyang keu rahsia Allah Taala, tariq, nyoe jalur kreueh nyoe. Tariq, tarikat apa nyoe? Cok tarikat, tarikat apa saja. Tarikat Samadiyah, tarikat Tahlil, tarikat barangkapeue. Nyan tarikat nyan sama dengan jih jok rahsia. Rahsia nyan rahsia Allah neujok lé ureuëng nyang ahli tariq kepada sidroe ureuëng nyang hak neujok. Sebelum barang tersebut geuseurah bak sidroe ureuëng, bisa jadi geutéh ilée ureuëng nyang neujok nyan. Lam kitab sang na meunyoe na, meunyoe tangieng lam kitab-kitab sang meunyoe kon dalam Nasaih Hudriyah na lam kitab-kitab nyang meuikot nyan geupeugah. Geujak lakée tariq bak sidroe ureuëng, até troh bak sidroe syekh geujak lakée tarikat, kon tarikat geujok nyan. Jijok beunda lé saboh geujak euntat keu ureuëng laén. Kalau basa keunoe sinoe, jeuet dang-dang atra nyoe lôn jok keudroe nyoe, nyoe pat barang lôn neujak jok siat. Ada kala kiriman keu Pak Camat, ada kala kiriman keu Pak Bupati, dan neuwoe idéh eunteuk insya Allah akan teuseuleusoikan heuet dan sidroe geubungkôh dia yôh. Dalam perjalanan, nyoe riwayat kitab. Dalam perjalanan, barang nyang geumé nyan teuka ragu lé ureuëng mé nyan. Bunoe yoh neujok hana teuka ragu, saboh bungkusan geumé. Tapi teungoh geumé teuka ragu, karena bungkusan nyang geudeh nyan deungon keu krek-krok, krek-krok meusu dalam tu. Lagée na semacam binatang, semacam dikém nyang teukurong. Hana rhot até geubuka nyan. Geubuka nyan. Geubuka, até geubuka, geuteumé dalam. Meunyoe lam kitab geutuléh, peue sebagai sejarah ya dengan tidak itu terserah, aneuëk tikoh geuteumé dalam. Bak aneuëk tikoh kheun, geutôb balek. Hana geutôb balek, geugisa teuma bak ureuëng jok bak syekh nyan. Ka tagisa lé goe. Lôn gisa, Syekh. Lôn takot salah bék malée droeneuh, Syekh, lôn gisa. Pakon bungkusan nyoe mungken salah alamat jak jok. Hana jak jok nyan, pakon aneuëk tikoh di dalam. Takot malée droeneuh tu. Oh, beutôi nyan. Jok ulang nyan, rahsia lôn hana jaminan bakah. Meunyoe rahsia Tuhan leubeh lôn jak jok. Ha, nama dia? Ya, nyoe rahsia lôn nyan, han teujamin bak droe, ka tem buka hana rhot até. Meunyoe rahsia Allah lôn jok tarekat, ha, leubeh lom jaweueb. Ha, nama? Ha, tu necis. Duek noe gleh, nyoe ka masôk necis that nyoe. Ha, cuman ujong-ujong keudeh takalon teuk, nyoe biet meunan, nyoe ka masôk ka geusaréng, nyoe ka dakaek. Tapi meunyoe masalah gata pakri, di malam na neujak Abu cok tarekat. Kenapa gampông tahu kena kan? Ureuëng nyoe ureuëng jih keu meunan bakan keu. Kemudian lé teucok ka keulieu teuntèe. Seumayang han teuputan. Lé cok tarekat keu. Seumeuka di buku tarekat meunan keu. Ya, betul. Bu, lagèe san keu. Ha. Nyan riwayat kitab nyan. Dan kalau riwayat kejadian nyan. Ureuëng nyang jak cok tarekat bak almarhum Abu Krueng Kalé geutéh. Geutéh. Saboh saat, lôn tuan jak, neumé ngon lé Abu Lôn Sukul lakèe jamah maén. Lôn keudeh neupeugah lé Abu, nyoe rakan lôn tuan lakèe tarekat bak Abu. Tanyong soe nan. Neupék siat, hana neukheun teupeu pih neukheun. Kheun lé Abu Krueng Kalé, "Al-ilmu nurun, man izdada ilman zada nura." Ileumèe nyoe adalah sinar. Soe-soe nyang meutamah, meutamah peungeuh. Bah geubeuet lé saat teuk. Nah, yuk. Nyan nyang ka neuba lé Abu nyan, ka beuet meuhali. Kheun lé Abu Lôn Sukul almarhum, bukan jih minah droeneuh. Hai laén nyoe. Mantong-mantong mah geubeuet watèe nyan tinggai that lôn nyan. Soe nan pulen, soe nan pulen-pulen di jalan. Nan kreueh nangku, kreueh. Lagèe tulisan kreueh di jalan nangku. Phon beuseumpah, demi Allah, alla tusyrik billah. Demi Allah, han lôn meusyarikat Tuhan. Demi Allah, han lôn cok atra gob. Demi Allah, han lôn poh gob. Demi Allah, han lôn ceumeucue. Demi Allah, han lôn zina. Teuh habéh demi Allah 60 goe nangku. Ka lôn ijazah keudroe ngon tarekat pulen lagèe nyang ka lôn cok bak gurèe lôn pulen. Peugah buku teuke jaweueb. Meunyoe keunong demi Allah na payah boh kafarah ban suboh jeuet meunyoe tak deungoe cok nangku. Ha, saya beri nangku. Ha, nyoe kan masuk sarair. Jadi sama dengan jih tarekat almarhum Abu Khalid sulit that meurumpok dan puih that meurumpok. Soe nyang ka meurumpok, meurumpok. Nyang glah nam, peunan ka beuet meuhali hana meurumpok, nyang meutai mah mantong glah lhèe nyoe. Man pakon nyan dasar nyoe. Jadi tertanda nyang bahwa beliau adalah posisi kasyaf. Nyoe jih jok, jih jok nangku. Kemudian trép thon takalon di bangai lapangan tu. Jih nyang hana jok, jih nyang jok. Até troh u lapangan lam masyarakat, jih nyang jok nyang seulamat. Nyang han jeuet jok, patôt hana jok. Baru teumeu, patôt hana jok. Nyoe basa jih bocor, bocor rahsia meunyoe jok lah. Hana jok lah. Nyan kon sejarah lé niku. Takait antara sejarah bunoe dengan kejadian, tepat sekali niku. Tanyoe that até dasar kana pakat teuma, kacok tarekat, trok laén keudeh lom, trok laén keudeh lom. Geutanyoe ureueng jak u blang pajan woe seumayang asa nyan. Tiga ngon seumayang maghrib. Karena meukerat woe seupôt u blang bak seumula. Na han lôn tinggai seumayang, ipajoh lé seumpah. Ipajoh bak cok meunoe seumpah nyan. Mah na ureueng seumpah ka, hana peue-peue nan, meunan mantong nyan. Ha, nyoe ka bicara sufi nyoe, nyoe. Ha, nyoe ka bicara tasawuf nyoe. Ha, nah, kan. Cuma geutanyoe tapeugah meunan hal ubit kah. Geutanyoe hana gleh até teuh, sakét até teuh keu jih barô han jak rumoh. Ka tapi, jih kon nyoe. Kon nyan hana jok, hana layak jok. Pakon, meunyoe jok kon meutamah untông keu jih, nyan na meutamah reuloh. Droe reuloh, ureueng laén reuloh. Pakon keu meunan, nyoe keuh teuh bak tingkat nyoe, inilah surah-surah nyang meuteumé, am kaifa yarju ayyafhama daqaiqal asrar, wa huwa lam yatub min hafwati. Hal nyan teuh neupeugah nyan ni, jangan harap, beuet jangan harap, jangan harap akan paham segala seni-seni rahsia orang yang tiada taubat daripada kesalahannya. Betapa paham kepada sarair al-muluk. Meunyoe rahsia ureueng sari droe-droe teuh hai tateupeue meunyoe geutanyoe dua gohlom seulasi, meunyoe rahsia Allah Taala wal malakut, rahsia alam nyang neupeugah lé Tuhan, atau kira-kira barang nyang neusöm lé Tuhan leubeh lom hana tateupeue, atau barang nyang telah turun daripada syurga. Atra nyang ka neupeutrön lé Allah Taala daripada syurga, ha, teumpat bagi teumpat jaga kepada bumi, teumpat adalah lupa. Di syurga adalah teumpat jaga, dan ka neupeutrön geutanyoe kepada bumi teumpat lupa nyan. Lam syurga mandum ureueng iya. Geutanyoe lam bumoe nyoe teumpat tuwoe muwoe. Meunyoe nan, oh ka meujampu ngon teumpat nyang hana gét, sama deungon di jih. Meudalam syurga han ék teupeue habéh mandum. Nyan, nyan teumpat gleh. Sama deungon até troh lam donya leubeh lom han ék. Artinya, meunyoe teungoh sidroe ateueh han ék tajaga, até dua lhèe ateueh leubeh lom han ék. Até hana tanggong jaweueb han ék tajaga, até tanggong jaweueb leubeh lom han ék nangkeuh. Hina tapeugah uko, tanggong jaweueb beuramé, sidroe ék tanggong jaweueb, ék tanggong jaweueb. Até ramé mungken ék nangkeuh. Tapi meunyoe sidroe han ék, até ramé hana payah tanyong lé, pasti han ék nangkeuh. Bak barang hareuem han ék peulara, até troh bak barang mubah. Leubeh han ék lom. Atra gob han ék taeu bak teucok. Keumudian, meunyoe nyan han ék taeu, bu droe na i rumoh kira-kira di meunyoe masa, ék taeu han teucok, tak teucok. Pakon? Karena jih takot keu gob. Takot keu gob, tapi bukan talingkeue. Hana saboh takot, leubeh lom hana peue-peue. Jadi, meunyoe na, inilah makna nyang dinyatakan lé Teungku, "Kaifa yarju ayyafhama daqaiqal asrari wa huwa lam yatub min hafwati." Satu-satunya jalan untuk meureumpok nyang geutanyoe nyang bahwa ék tapaham daqaiqul asrari, jalurnya adalah yatubu min hafwati. Nah, begitulah kesimpulan. Kemudian, dan kata Syekh Syadzili radhiyallahu an, bermula sahabat serta Allah Taala itu, yaitu dengan meninggalkan segala syahwatnya, dan tiada sampai hamba itu kepada Tuhannya serta syahwat daripada segala syahwatnya, dan tiada ada, dan tiada, dan tiada, dan tiada iradah daripada segala iradahnya. Mencari ridha Allah Taala itu adalah han mungkin sekali geutanyoe akan tercapai untuk mendapat ridha Tuhan. Pakon keu jeuet han meurumpok deungon ridha Tuhan, meunyoe kira-kira program geutanyoe kon lagée nyang ka memang Allah ridha lam program nyan, lalu kemudian juga pekerjaan geutanyoe kon lagée memang Allah nyang idinkan teumpat teuh nyan nyan. Meunyoe meunan, barang nyan neuidin pajoh, tapi kon bak kira-kira barang ingin pakai. Lagée nyan neuidin pakai, kon lagée nyan tapakai. Nyang phon, beubarô bék na syahwat, Allah neutham, tham, dia biôh. Allah neuyue, neuyue, geutanyoe peubuet, ka sigoe. Alheuh nyan nyang keudua, watée neuyue peubuet, buet nyan kiban peubuet. Nyoe lagée ya Tuhan yue, bunoe neuyue peubuet, ka tapeubuet. Watée tapeubuet, nyoe lagée meunan cara peubuet. Nyoe. Paleng-paleng di geutanyoe adalah barang neuyue tapeubuet, barang neutham tatinggai, tapi watée tapeubuet barang neuyue hana sipeunoh jih kiban atoran buet. Watée tatinggai bak barang nyang neutham hana sipeunoh jih kiban cara tham. Ha, jadi meunyoe meunan, itulah makna baru troh kepada tingkat yang terakhir, lé geutanyoe tapeunuhi perintah daripada Allah Taala dan tapeunuhi nyan sesuai dengan kaifiat, sama dengan payah talakukan adalah nafsul amri dan payah tajaga juga kaifiati. Seumayang na seumayang, mungkin cara seumayang kon meunan. Nyoe kon beutôi nangku, kon beutôi. Nyang tabicara tasawuf kon nyang beutôi tok nangku. Adalah keu fadail. Ha, pakri cit adalah seumayang ka tapeubuet, tapi kiban syarat tamong lam seumayang. Kan meutuléh lam kitab, syarat tamong lam seumayang bin nasy. Dengan adalah bék na sifeuet brat kan, kan? Bék na geuhon. Bék kira-kira merasa teubron-bron nangku. Pakri cit dengan tatamong dengan galak. Pakon geutuléh. Salah satu daripada, lam kitab nyoe cit juga, salah satu daripada ibadat yang akan membawa hasil, salah satu daripada ibadat yang memang bak ujong jih na manfaat, ka jeuet keu muboh dan ka teurimong manfaat, yaitu yang pertama adalah rindu, mangat, bebas dalam tamong, hana meukarat watée lheueh tamong. Hana geuhon bak keuneuk tamong dan hana meukarat lheueh tamong. Geutanyoe dua peue na nangku. Bak tajak agak geuhon bacut, watée troh dalam, ada jeuet trép lheueh nangku. Ban dua peue na sajan nangku. Ka meudieng ibadat, rindu, bagah-bagah. Didorong lé. Watée troh dalam, ada jeuet bék lheueh. Geutanyoe bak jak geuhon bacut, paleng-paleng cot, watée troh keudeh, ada jeuet bék trép duek u bagah teubiet. Peubuet na, tapi kon lagée yue. Nyoe meunyoe mantong posisi geutanyoe meunoe, bék tatakat nyang bahwa sarair neubuka lé Allah pada geutanyoe. Tapeugah jeuet, tapeumuh ék lam. Nyak tateupeue mantong, meunyoe taneuk peubuet, peue atra nyang harôh talakukan. Meunyoe taneuk gleh, atra nyan peumeuteumé. Itulah makna itu. Dan mureud daripada paham itu, yaitu nur yang adalah terlintas, nur yang ternukis di dalam zihin, tatkala sudah suci tempat itu daripada hukum adalah farqun, dan farqun itu yaitu yang dibangsakan kepadamu, maka apabila engkau ikhlas daripada makam farqun kepada makam jam'un, dan nyoe kan pula meutreun-treun, hana kacamata nyoe. Ka lhèe uroe hana teumpat lé kacamata tinggai. Lhèe uroe ramé, uroe Jumat hana teumpat tinggai, ka uroe Sabtu, ka uroe Minggu, ka uroe Senin. Hana teumpat tinggai. Nyang keumudian meutaka-taka sagai baréh nyoe. Teupôi, teupôi bacut, dak meunyoe trang lom deuh nyoe. Na peuet pat nyang uroe Hemeh na meupiôh-piôh, ban peuet pat ka lôn tanyong hana. Peuet pat tinggai. Maleh galom-galom geupeugah lé ureueng nyang pat tinggai. Pakèk, mana jeuet pakèk kacamata nan keuh? Masing-masing jeuet pakèk, sipo atra nyang kureueng nyang jeuet pakèk nyan keuh. Tapi keudi gèt that, gèt ubé gèt lé. Tapakèk bak nyoe memang hana tajak kana kata kacamata nyang kacamata mikat ngon kereta-kereta masing-masing nyan keuh. Di geutanyoe sepah takot di ureueng laén di geuboh jeuet jak nyan keuh. Man terkecuali na saboh keuntungan nyang takheun. Kaca pih na, gagang tinggai, ada nyang mahai kan gagang nyan keuh. Nyan keuh nyang na rezeki nyan. Ulang, maka mureud daripada paham itu, yaitu nur yang ternukis di dalam zihin. Tatkala sudah suci tempat itu daripada hukum fiqh, daripada hukum fara', sudah. Meunoe nyang ka maksud adalah memahami kaifa yarju ay yafhama. Ya, matan. Kaifa yarju ayyafhama. Artinya taharap lé geutanyoe beu-ék tapahami. Nyang maksud deungon paham peue atra. Itulah neupeugah alasan lé Teungku. Maka mureud dengan paham itu, yaitu nur yang ternukis sebagai sinar yang sinarnya adalah meuikat, meutuléh, kemudian juga itamong dan meulengket dalam zihin manusia. Pajan sinar nyan ka meulengket deungon zihin até maséng-maséng ureuëng, tatkala suci, tatkala sudah suci, teumpat itu daripada huköm firqun. Hana lé lam até jih na huköm beda. Makna na huköm beda, hana lé na sapeue na nyang na Allah. Meunyoe bak geutanyoe na farqun mantong Teungku. Peue makna na farqun? Allah na, makanan pih na. Tateupeue pajoh bu ngon makanan, tapi nyang peutrép pruet Allah. Apui pih na, Allah pih na, nyang peututong Allah Taala, teutapi beuyakin teuh apui nyan ngon nyan jih na. Nyoe mantong farqun. Di ureuëng macam teuh hana lé farqun jam'un Teungku. Kon hana lé kira-kira jih, apui hana Teungku. Hana apui Teungku. Geutanyoe na apui, tapi hana bri beukah. Bak geutanyoe ka jeuet Teungku. Bak geutanyoe ka jeuet Teungku. Bak ureuëng jih goh jeuet Teungku. Karena makam geutanyoe adalah dalam posisi nyoe, antara kala geutuléh na posisi, yaitu yang pertama dengan posisi ilmul yakin. Yang kedua adalah posisi ainul yakin. Yang keulhèe dalam posisi hakul yakin. Nyoe posisi hakul yakin. Posisi ilmul yakin pakai meunan, meunan tuléh lam kitab, meunurot teupeu lôn nyan ka baik. Ka jeuet ngui, ka jeuet. Nyan posisi paling rendah. Yang kedua, posisi ainul yakin. Dua peue gobnyan na. Na Allah, na sikin. Na Allah, na apui. Na Allah, na tutong. Sama dengan geuyakin nyang bahwa Allah na, apui na, tapi hana ibri beukah di tutong apui Teungku. Nyoe ka ék bacut Teungku. Hana ibri beukah di apui bak tutong, hana ibri beukah di sikin bak putôh, hana ibri beukah di makanan bak peutroe. Teuma na atra jih? Na. Cuma bak jih hana taksir. Nyang keulhèe adalah hakul yakin. Peue atra nyang na? Allah. Apui na? Hana. Sikin na? Hana. Tatanyong meunyoe lagèe nyan muphom bak ureuëng nyan, pat geuduek? Lam donya na apui Teungku. Papan nyang geuduek nyan na apui hana Teungku. Papan nyang geuduek neuduek droeneuh nyan na sikin sagoe nyan. Papan nyang duek droeneuh nyan seumangat na ié hana Teungku. Man keucibah hana sapeue na, geuduek bak nanggroe nyan hana sapeue na. Kon meunan makna Teungku. Di ureuëng nyoe hana adalah istilah jih hana dalam geukheun wujud lizat. Walaupun di jih wujud lil ijad. Bagaimana pemahaman nyang geupahami lé ureuëng ka tuwoe makam makrifah, nyang geukheun na adalah na zati, biet-biet na. Dan nyang geukheun na kon na i'tibari, na karena sesuatu. Na peue nyang na bak geutanyoe na i'tibari Teungku. Makna na i'tibari, karena ka gadôh hana, maka uroe nyoe ka na. Nyoe na, nyoe na i'tibari. Nyang geukheun na i'tibari, pakon na, karena gohlom troh siat teuk hana. Nyoe nan teukalon teuk alam, meusaboh alam nyoe. Na Teungku, tapi na i'tibari. Pakon keu jeuet na ureuëng? Karena baroe ka hana lom lahé, uroe nyoe ka na. Pakon sampoe uroe nyoe mantong? Karena gohlom meuninggai. Pakon ka kaya ureuëng? Karena baroe hana lé gasien. Pakon sampoe uroe nyoe kaya? Karena neugohlom dang-dang troh gasien. Pakon ka carông ureuëng? Karena ka hilang bodoh. Di na treb carông ureuëng, dang-dang troh bodoh. Nyoe adak na carông, na teuga, na rayeuk, hana. Nyang na pakri cit, uroe nyoe carông, sabe-sabe u likot carông, uroe nyoe carông, sabe-sabe u keue carông. Nyan carông asli. Ka troh bak tingkat nyan, nyoe bak troh bak makam nyoe kheun hana lé makam farqi, tapi ka troh bak tingkat makam adalah jam'i. Hana lé sapeue na, nyang na Allah. Ka troh bak tingkat makam nyoe ureuëng, maka di ureuëng nyoe dalam tingkat zikir geupih, kon lé makna la ilaha illallah la ma'buda, tapi la ilaha illallah sudah la maujuda. Mulai watèe Allah, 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 Allah. Nyan ka makam syiek juga. Maksudnya hana meunan, taboh makna lagèe makam ureuëng nyan, makna la ilaha illallah. Kan nyoe lagèe makam ureuëng nyan taboh makna jeuet sama dengan jih kon lagèe tahikayah lé geutanyoe mantong watèe, tapi tameh ék. Tapeugah mantong jeuet, peue tapeugah jeuet, na atra nyan. Bak geutanyoe nyang keuneuk peugah, bak geutanyoe ka na, atra bunoe keuneuk peugah, pribadi ureuëng nyan neupeugah sinan lé Tuhan. Keu na teutap na nangko. Nyang keuneuk peugah, kaifa yarju, geutanyoe pajan troh tanyoe bak lôn. Kon neupeugah pajan na tanyoe donya, teutap na nangko. Karena istilah ureuëng arif billah, Al-wujud bainal adamaini kal adami. Sesuatu nyang na nyang diapet lé dua hana. Muphom dua hana apet? Yue gohlom na? Yue gohlom na? Peue iduek? Hana. Bak ujong na, peue iduek? Ha, inan na pat iduek? Jadi, deungoe sagai niko. Oh, gadai hana, troh na, dang-dang troh hana, na, na. Nyoe na lagée nyoe adalah kal adam, adak na kira hana. Nyang keudua ringan niko. Nyoe troh bak tingkat nyoe ureuëng nyoe nyang na Allah laén hana, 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 hana. Nyoe ureuëng ka troh bak tingkat makam nyoe hana payah takwil. Jaroe-jaroe, muka-muka Tuhan. Hana payah takwil. Pakon, anté muka, muka keudeh, dan neukheun ngon muka soe sa. Hana barang ngon soe sa. Ngon jaroe sapo sa. Hana meusoe kan hana po jaroe ngon soe. Itanyoe na muka na jaroe, meunyoe hana tatakwil, takheun teutakot, oh, lagée jih. Sabab na nyan di geutanyoe nangko. Di ureuëng nyoe hana nyan nangko. Man pakon hana nangko? Geukheun lé ureuëng nyoe kon hana asli. Pakri cit barang nyan na tapi kal adam, lagée hana. Pakon adak na lagée hana? Nyang geukheun na adalah sesuatu nyang bak barang nyan hana sifeuet hana. Tapi sesuatu nyang na kareuna ka gadôh sifeuet hana, atawa sesuatu nyang na kareuna gohlom troh sifeuet hana, adak na pih geukira hana. Maka geukheun teuk wujud nyang kon Allah, wujud adalah deungon kon mutlak. Tapi wujud muqayyad atau wujud dengan ijad. Wujud nyang na bak Allah itulah nyang wujud mutlak atau kira-kira wujud bidzat. Ada nyang peuriksa, teuga Tuhan, teuga. Pajét Tuhan teuga, bak Tuhan hana leupée. Teuga ureuëng teuga, pajét bak ureuëng teuga, kareuna bak ureuëng hana lé leupée. Na meubeda? Ha, nyang keuban beda Allah dengan Allah nyan. Nama yang sama, tetapi adalah hakikat yang beda. Allah na, manusia na. Allah carông, ureuëng carông. Allah sidroe, ureuëng sidroe niko. Jadi, hana peue-peue sama nama niko. Nyang bék sama adalah hakikat. Nyoe bacut ulôn, ni agak koneng tu. Bak na di barang kitab tu na sa, johan, johan para tadi hana jeuet teurimong bagi, hana teurimong bagi. Di barang kitab. Jadi, insya Allah kan hana teurimong bagi sih. Nyang kiban bukan beda johan para nyang hana jeuet bagi ni, insya Allah Taala hana teurimong bagi. Cuba? Di barang kitab, itu dalam Basuki. Teuntée ujong jih nan zat Allah Taala lagée johan para mana kan? Kau nyang tahu jawab? Kau ni kau, kau ni kau. Karena nyang kheun adalah jismon, ada nyang geukheun kemudian teuh kheun jismon, geukheun jirmon, ada lé nyang geukheun na semacam tu johar farad. Johar farad adalah dijih saboh barang hanjeuet takoh meunoe. Nyoe, meunoe takoh jeuet. Meunoe takoh jeuet. Kemudian lagée laén takoh, meunoe takoh jeuet. Di johar farad hanjeuet. Meunyoe basa nanggroe nyoe atom ikheun na. Atom, atom. Atom. Na? Na? Na, ikheun lagée. Kon na? Na nangko. Na. Nyoe teuneuk bagi kiban bagi jih. Ha, kemudian apakah johar farad nyan na? Na droe pun na peuna? Ha, meunyoe meunan, itulah neupeugah nyang bahwa alam nyoe adalah na nyang dari johar farad. Hana bagi, hana, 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 hana. Allah juga zat. Meunyoe nan sa ngon johar farad. Kon meunan sa. Lagée sa kira-kira kalam Allah ngon tutoe até. Nyak nan rumoh lagée ta? Kalam Allah hana huruf, hana suara. Kiban hana huruf, hana suara, lagée hadisun nafsi. Barang nyang sah lé até, hana huruf, hana suara, tapi geukheun tutoe. Apakah memang tutoe até lagée nyan keu tutoe Tuhan? Hanjeuet. Peue cit nyang geupeulagée? Sama-sama hana huruf, tapi geukheun kalam. Ka sigoe. Nyang keudua, Allah Taala seumeujeuet cepat sekali. Kiban cepat Allah Taala seumeujeuet, lagée cepat lafai kun. Lafai kun salah satu daripada lafai nyang paleng cepat. Kon Tuhan seumeujeuet sadub ngon tajam kun. Ya, na beda? Sama-sama tajam. Tetapi kon sadub, nyang hanjeuet sadub tajam nangko. Sama-sama tajam hana peue-peue. Nyang hanjeuet saban na. Tapi sama-sama na. Tuhan na. Geutanyoe na peue-peue. Nyang bèk sama. Teupatôh sama na. Na geutanyoe gadôh hana, na Tuhan gadôh hana, nyan keuh nyang baik Teungku. Nyan kon atong. Maka murid daripada paham itu, yaitu nur yang ternukis di dalam dihin tatkala sudah suci tempat itu daripada hukum farqun. Artinya hana lé na dua macam Teungku. Dan farqun itu peue atra? Farqun itu yaitu yang dibangsakan kepadamu, na geutanyoe, na Allah. Na bu, na Allah. Na minyeuk, na Allah. Cuma bandum dan dikeue hana taksir. Jeuet keu iman, jeuet Teungku. Nyang jeuet keu kafé na beukah bak jih Teungku. Ha, kemudian apabila ka gleh daripada makam tersebut nyang bangsakan kepada geutanyoe, maka apabila engkau ikhlas daripada makam farqun, hok taék kepada adalah makam jam'un. Satu nyang na Allah, satu nyang na Tuhan. Dan antara nyan kau nadar kepada hakmu atau kepada segala halmu, maka adalah demikian itu adalah kesalahan. Geutanyoe hana, tapi mantong na meuikat até ngon geutanyoe. Maka nyoe kira-kira geukheun adalah salah yang menepati daripadamu paham adalah akan daqaiqul asrar. Mantong geutanyoe pemahaman daqaiqul asrar han jok Tuhan. Itulah makna paham nyang meunan. Bèk lé nyang teuneuk gamba pakri, meuteungoh deungoe hana tanyong lé nyoe Teungku. Pakon keu jeuet hana teungoh peugah? Karena nyang kira-kira tapeugah barang nyang hana geurasa, maka sama dengan di ureueng peugah pih ngambang. Tapi geupeugah lé ureueng nyang ka lheueh rasa, sama dengan teupeugah juga itu leubeh jeulaih. Item phom nyang lôn peugah nyan Teungku. Sidroe Teungku jeuet bah haji, geujak haji golom Teungku. Watèe geupeugah kira-kira thom jamarah, watèe geupeugah kira-kira keliling Ka'bah, watèe geupeugah bak sudut kira-kira nyang menyangkut dengan sa'i. Cuba peugah Teungku. Lam até droe keuneuk geupeugah sa'i Safa Marwah. Kiban meuha lam até di ureueng peugah Teungku. Beudôh bak Safa, beudôh bak Marwah. Bukét Safa, Bukét Marwah. Meunyoe geutanyoe daerah tinggai nyang na bukét, mungkin digambar. Geutanyoe keudéh. Dan nyang keudua, ada kheun Bukét Safa, Bukét Marwah, seakan-akan meuseujid ngon bukét meukleh jauh laén. Pakon? Gobnyan teungoh peugah mantong sabab ka meuteumé tulisan lam kitab Teungku. Di ureueng nyang ka lheueh meuteumé tulisan lam kitab, ka lheueh geujak keudéh Teungku. Andai peugah, andai biet keuneuk peugah, ék geumuphom bak ureueng Teungku. Ék geumuphom biet-biet bak ureueng Teungku. Pakon? Nyang peurtama ka lheueh kira geuteupeue dan nyang keudua ka lheueh geurasa. Jadi, di geutanyoe paleng-paleng lam kitab nyoe jeuet, oh, jeuet. Jeuet tapeugah sagai. Man kiban beumeurah bak ureueng deungoe, kiban tapeumeureha tanyoe pih hana rata-rata. Hai timuphom lé bak kamoe deungoe. Ureueng nyan hana teunyang. Nyan timuphom nyan bak ureueng nyoe tapeugah deungoe. Ka. Itanyoe istilah jih, itanyoe tateupeue di ureueng jih. Geurasa Teungku. Sidroe ureueng teupeue japli keueung, sidroe ureueng geurasa japli keueung, na beda? Beda Teungku. Meunyoe rasa hana piôh-piôh, meusti hana teupeue. Ho nyang geujak, meunyoe, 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 meunyoe. Itanyoe tateupeue japli keueung pakri. Ka habéh urusan Teungku. Artinya hana lé, hana teupeue pih keueung keudroe, itanyoe keudroe Teungku. Tapi di ureueng jih hana pre-pre Teungku. Inilah nyang geukheun dengan makam jih, zuk geukheun ureueng jih Teungku. Zuk. Muphom zuk Teungku? Zaqa, terasa. Maka na meureuh ureueng Aceh, hana titek zai nyan Teungku. Dok. Teuka kheun, ka teudeungoe bangai ureueng kheun kan, nyan ka jeuet keu barang kapu bak droe nyan. Meuratéb teuka hana deupeu droe lé ka jeuet keu barang kapu Teungku. Nyoe kan zuk Teungku dok. Nyan hana titek Teungku. Jadi makna zuki geurasa, la ilaha illallah terasa. Kiban geurasa, tadi nyang bak ureueng nyang ka lheueh pajoh. Itanyoe hana pajoh kiban peugah, kiban hana peugah Teungku. Meunyoe keuneuk teungoh peugah kiban, dong ilèe bak makam nyan. Antai kai deungon bak makam nyan, ka teungoh peugah. Sidroe ureueng galak that keuneuk lumpoe. Bubek teungeut, keu item meulumpoe lam jaga nyan. Nyoe peureulèe meulumpoe, teungeut lé, jeuet meulumpoe nyan, meulumpoe lam jaga hana peue harab. Hana. Nyang na nyang adu pemahaman di paham zuk nyan tu, oh, juga, juga naik lé, itu berapa puluh tiga. Nyan keuh di lôn tuan kon, karena makna zuk zaqa niku. Man mungkin meunyoe dok, nyoe hana deupeu droe niku. Jadi terasa. Terasa. Di ureuëng nyan terasa, lé geutanyoe hana terasa nangko. Meukiban rasa nangko, putra rasa, putra bayoh. Sira keunong terasa masin, capli keunong terasa keueung. Demikian pula keunong mamèh, saka terasa mamèh. Dan seterusnya. Keunong meunyoe terasa peudeh, ya mana? Itu rasa nangko. Kon pikiran gobnyan geuteupeue masa laén, sikai tamong watèe seumayang, geuteupeue masa wak rasa. Meunyoe ka gadah akai pungo na wajéb taklih di ureuëng nyan nangko. Sigoe teuk takheun meuratéb ureuëng pungo jeuet meuratéb nangko. Cuma sama dengan di ureuëng nyan kira-kira hana pre-pre, sama dengan hana pre-pre jeuet ngui nangko, jeuet ngui nangko. Kan pungo ureuëng tu nangko. Hana geutanyoe watèe seumayang, na nyang pemahaman tadi ngon meunan, berarti teuh ureuëng ka. Nyoe paling-paling jidong geutanyoe keu makam Rasul. Ada itu makam wali. Nyan baru tingkat nyan. Nyoe nan Rasul, ureuëng nyoe kon duk mandum nangko. Meunyoe takheun ka droe nyan pungo, na Rasul nyan hana pungo meusidroe. Pane na. Meunyoe pungo pane jeuet keu utusan nangko. Meukureueng warah jeuet jiangkat keu lé nanggroe. Pulang Tuhan nangko, na angkat keu rasul ureuëng pungo nangko. Meunanggroe tanyoe jiangkat ureuëng pungo lam gampông keu geuchik, kan bangai saboh gampông. Soe na boh keu geuchik, ureuëng pungo nangko. Berarti droeneuh leubeh pungo bak ureuëng nyan nangko. Akhirnya na angkat lé Allah Taala ureuëng pungo mandum keu rasul, leubeh lah nyeungui nangko. Tapi ureuëng nyang cerdas lah nangko. Artinya, neuangkat lé Allah Taala ureuëng nyang kira-kira ureuëng nyan ka lheueh geurasa, óh geupeugah keu geutanyoe teupat. Tapi geutanyoe peue teurasa, tamuphom atra nyang peugah, teurasa, bisa jadi teurasa, bisa jadi han keuh. Ka sigoe. Pajan meurasa? Pajan baru na teurasa? Meunyoe beunda nyang keunong jih mantong normal. Meunyoe beunda nyang keunong jih hana lé normal, ureuëng hana lé ka hanjeuet jak lé ka lumpuh rayeuk, enteuk tajeuet niet na sakét. Pakon? Nyan kan. Jadi sama dengan itu, ka kon lé normal, beunormal biet-biet bacut teupèk. Ka sakét. Jadi makna makam nyang ini atau ban lebih makam wali ladun? Beutôi nangko. Jadi hana sapeue. Hana sapeue nyang na Allah nangko. Ini makam arti asal daripada mulahadah. Mantong na, tapi geutanyoe hana dikeue na, na tafsir. Meunyoe dari tafsir nyan cit hana jimeungui pih nangko. Na asar kira-kira apui tukang peurutong nyan. Asar daripada na turun, na turun, na Allah. Di ureuëng nyoe kira-kira jih na Allah tukang peujeuet. Tetapi na geutanyoe teumpat jeuet. Ya. Na Allah tukang nyang peucarông, na geutanyoe teumpat neupeuleumah. Kira-kira carông nyang ka neubi lé Tuhan. Na Allah tukang peubuet-buet. Ahli nyan na geutanyoe teumpat deuh buet. Geutanyoe nyang deuh taeu kon Allah, nyang deuh taeu kon buet Allah, tapi nyang deuh taeu adalah asar buet. Pat tateupeue Tuhan na peubuet, donya beda. Pat tateupeue Tuhan kira-kira carông, lagèe mau peuneukot. Meunyoe nan barô na buet Tuhan, geupeugah donya keunoe, yôh gohlom peugah donya hana buet, nyoe nangko. Kan? Adak gohlom neupeugah sapeue Allah sidroe na buet Tuhan nangko. Cuma peucit gohlom deuh buet. Maka gohlom deuh buet. Oh, ban ka gohlom deuh buet, meunan deuh lah Allah Taala na, deuh lah Allah Taala carông, deuh lah Allah Taala memang teuga, deuh Allah Taala sidroe, oh lheueh neupeugah Allah. Nyan kon na nangko, deuh. Nyang biasa antara deuh ngon na, soe awai? Awai na nangko. Ada lheueh na, jeuet deuh, jeuet han nangko. Tapi enteuk deuh, nyoe ka deuh na hana, hana mungken nangko. Hana mungken deuh barang hana nangko. Meunyoe tieb nyang ka deuh, ka pasti na nangko. Kiban deuh, kiban na nangko. Alèh seluruh barang nyang ka na, mungken deuh. Han nangko. Jeuet hana deuh, jeuet deuh. Meunyoe nan na Tuhan peuna, deuh Tuhan, lheueh neupeuna hana neupeudeuh. Hana deuh. Neupeuna ka na, neupeudeuh han nangko. Atawa lheueh neupeuna hana neupeudeuh, ka keutinggai bak hana deuh. Na ka na. Nyang namiet nyang lahé, nyang akan lahé di malam ka na. Ka na, ka deuh. Jadi kan namiet nyang lahé di malam, baru di malam neupeuna Tuhan. Kan nangko. Sigoe ngon phon makhluk ka lheueh na buet alastu birabbikum. Mandum, ka na jaweueb qalu bala, kon ureuëng awai, aneuk miet nyang lahé di malam ka jaweueb jih. Teuma ka na, cuma gohlom deuh. Berarti tiga orang dua. Tiga. Karena buet Allah hana meutahap. Nyang meutahap deuh. Peujeuet hana meutahap, deuh nyan nyang meutahap. Karena buet nyang memang nyang keunong jih meuzameun, meuteumpat, meuwatée bak peudeuh, kon meuzameun, meuteumpat, meuwatée bak peugöt. Na? Bak Allah hana zameun. Bak Allah hana watée, bak Allah hana teumpat. Buet Allah hana meuzameun, buet Allah hana meuteumpat, buet Allah hana watée. Keumudian bak neupeudeuh buet lé Allah Taala teumpat taklok ka meuzameun. Pakon? Pakon teumpat taklok buet ka meuzameun? Karena taklok bak mungken ka meuzameun niko. Sangkira taklok kira-kira kudrah iradah bak zat Tuhan, nyan hana meusapeue. Tapi hana taklok. Hana taklok kudrah iradah bak mungken, bak wajéb, hana taklok kudrah iradah bak mustahil. Hanya taklok kudrah iradah adalah bak mungken, meuzameun, meuteumpat, meukaifiat. Itu kan sudah pasti. Ya, tapi meunoe, watée geupeugah lé Allah tiga, geupeugah. Kita ka tiga betul. Benar? Tiga nyan itu na buet lom Allah Taala. Kan? Tiga mandum di makhluk. Oh, na buet niko, buet. Kali na mandum bah tiga mandum. Ni keupulang buet kan pernah. Peugah, eh? Kan, buet dua pue. Yang pertama ijad. Ahli nyan? I'dam. Ahli nyan? Ibaka niko. Hah? Peue ibaka niko? Lheueh geupeuna geujaga. Geujaga barang na. Nyan kan buet cit niko. Ha, nyan kan. Bèk dibikin dari peubuet Tuhan mah. Tapi api duek-duek keudroe nyoe. Na buet niko. Peubuet neujaga barang, barang nyang ka lheueh na. Laén lom peubuet, toh-toh nyang gohlom na. Neujaga barang nyang gohlom na. Karena buet Tuhan ijad. Iya, iya dah. Yue gohlom peugah teupeu peubuet Allah Taala. Ibqa adam ateueh adam. Contohnya, ya, kan, bak tiga lagèe tiga mandum. Teuma? Itu geujaga na, na, kan tiga je kan. Yang bicara adalah kan buet. Buet meunyoe satu sagai buet saja, karena kalimat buet nyoe kan mandum iya, entah bodoh buet aku. Putra buet Tuhan. Ijad, takhlek, tarzek, nyoe buet ni. Ya, nyan jadi kan ijad sagai peubuet. Benar? Ha. Makhluk. Oh. Karena kalimat khalaqa sama dengan dia kena kaitan. Meunyoe kira-kira jih aujada itu na kaitan. Meunyoe khalaqa makhlukun. Meunyoe ada mujidun. Jadi Allah Taala mujid, buet Allah ijad, buet nyang ka neupeugah mujud. Sama dengan di Allah Taala na buet, na peubuet, mujud na. Hanya hana niko. Meunyoe na peubuet hana buet sama dengan di. Hék keureuja hana jeuet keu buet niko, pasti na niko. Kemudian buet Allah Taala itu khalqi. Meunyoe buet Allah Taala khalqi, Allah Taala khaliqun. Apabila Allah Taala khaliqun, maka barang nyang ka deuh makhlukun niko. Maka geukheun teuk maujud fi dzihin keunan niko. Na, tapi hana deuh. Ha, kemudian maujud fi dzihin dan maujud fil kharij. Maujud fi dzihin sekadar ijad, maujud fil kharij ka khalqi niko, ka beudeuh niko. Sehingga na dalam perasaan, na dalam kenyataan. Sama macam teuk dalam kenyataan hana, dalam perasaan na niko. Dan inilah suatu yang telah, dan inilah suatu yang telah menetapkan muallif akan dia segala lawan tiada dapat berhimpun, karena bahwasanya berhimpun antara dua lawan itu adalah muhakkik, seperti berhimpun, nyang muhakkik ni, karena berhimpun antara dua lawan itu muhakkikun, seperti berhimpun gerak dan diam, dan terkadang dan terang dan kelam, maka adalah bercahaya hati itu dengan nur iman, yaitu berlawan bagi kelam yang diperintahkan di atasnya daripada adalah, apa tanya? Condrongnya kepada akhyar dan berjabatnya atasnya, demikian yang telah tersebut di dalam berlawanan, dalam berlawan-lawanan atasnya. Ulang. Inilah suatu yang telah menyebutkan muallif akan dia segala lawan tiada dapat berhimpun. Yang pertama, antara sinar dengan kelam hai tem sapat. Antara gleh dengan kuto hai tem sapat. Antara rayeuk dengan ubeuet hai tem sapat. Antara deuh dengan hana deuh hai tem sapat. Sehingga neupeugah teuk kaifa, kaifa, kaifa. Nyang teuharab lé geutanyoe, geutanyoe beutroh bak Allah Taala, tetapi jalan nyang teutempuh adalah jalan nyang kira-kira kon jalan jak keunan. Nyang teuharab beupeungeuh kira-kira sinar até bak geutanyoe, tetapi kuto nyang na bak até hana gleh. Keusimpulan nyang bahwa meudoa deungon hana tamong di dalam useuha, nyoe seucara syariat dijih kira-kira jih lagée jak bak saboh ru'uh keu ho saho, tapi tujuan ho laén. Bahkan geutuléh, berdoa dengan hana tamong dalam asbab itu sia-sia. Apa habéh watée mantong kheun. Allahumma ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani. Buet hana beudôh éh, hana buet-buet gob niku. Ha, nyoe hana peue Allahumma ya Ghani niku. Man ék neubi Tuhan, meunyoe ék neubi hana payah Allahumma ya Ghani, ék neubi niku. Ha, pakon keu meunan? Karena geutanyoe neutaklif lé Allah Taala dengan syariat. Allah Taala hana taklif até Allah dengan syariat. Pakri cit pun peugah, "Yaf'alu ma yasha," terserah Allah nako. Allah peubuet-buet, tetapi realisasi buet ka meuikat harôh deungon peulaén. Meunyoe nan, tameudoa lé geutanyoe deungon peue nyang tameudoa, tatamong dalam asbab tersebut. Meunyoe asbab nyan tatamong, tameudoa. Sama dengan doa itu sebagai asbab, kemudian sebagai jalan, tetapi peue taneubri itu sebagai tujuan. Ék troh puhan. Ha, meutuléh tiga teuk seiring dengan nyan, doa dan asbab itu tidak sanggup merubah dan kira-kira menghapus qada-qadar. Doa dan asbab hana ék itulak qada-qadar. Meunyoe ka meutuléh geutanyoe seunang, lé meudoa nyan teutap jih beulakée beugadôh keu péng gobnyan, teutap mantong. Meunyoe geutanyoe ka neuteutap lé Tuhan keu ureuëng kira-kira gasien, lalu kemudian geutanyoe talakée ya Ghani, teutap mantong. Ipeue jih meulakée niko? Meulakée nyoe adalah kon untuk tulak gasien supaya nyak meukaya, untuk tulak bodoh nyak meuteumé carông. Hanya bak geutanyoe geutuntut lé geutanyoe beulakée carông kareuna geutanyoe bodoh. Pakon payah lakée, droe hana ék dapeuet hase. Nyang keudua, pakon talakée bak Tuhan, kareuna tateupeue nyang ék bi bak droe nyan. Ka habéh persoalan. Hana sagai. Neubi deungon hana neubi lé Tuhan, itu teumasok peunentuan dasar. Meunyoe bak dasar kira-kira ka neupeuteuntée lé Allah Taala geutanyoe hana meuteumé, maka jalan pih neupeubuntu lé Allah Taala. Toh jalan neupeubuntu. Lakée beukaya neupeubuntu jalan, neuduek lakée jok beu-o tu. Nyoe sama deungon hana lumpang jalan. Lakée beuamphon desya tapi neubi beu-o bak ibadat nyoe. Lakée beucarông neubi beu-o bak peundidikan. Nyoe sama deungon hana bi jalan, hana bi jalan. Tapi teubalek, lakée beukaya lalu neubi jalan jumot nyoe. Lakée beucarông neubi jalan sungoh meurunoe nyoe. Meunyoe nan, meunyoe ka neubuka jalan lé Allah Taala untuk troh keudeh, maka menunjukkan nyang bahwa kiban keuteuntuan qada qadar makasid deuh nyoe bak qada qadar wasail. Muphom wasail nyoe? Lam ileumé Tuhan jih keu ureuëng carông. Alheuh nyan teutroh keunoe pakri, di sampéng adalah galak neubi teungku, "Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a," dan di jih jumot di seutôt. Nyan ka neubi jalan, nyan na harapan. Di jih neupeuteuntée lé Tuhan adalah meuteumé ureuëng seunang. Lalu kemudian, "Allahumma ya Ghani," jumot bana bak jih. Nyan kan berarti takalon bagaimana kira-kira hakikat qada qadar, kiban kira-kira syariat bak qada qadar. Kiban makasid bak qada qadar, takalon kiban wasail bak qada qadar. Keusot bak pat taeu. Atau ada keupeue dia nyang jarak that keuneuk ubat don taroe. Lôn neupeugah keu ureueng seunang, keu ureueng kaya, keu ureueng susah. Lôn neupeugah keu ureueng gét, keu ureueng hana gét. Nyan beurah mantong nyan. Jalan gét ka neubuka lé Tuhan, ka neubuka lé Tuhan jalan gét. Meudoa keu gét, na, na. Alèh meudoa keu gét, ék ka neubuka jalan ék tapeubuet gét, ék sama dengan ayat takheun. Seucara droe buet lôn ka rhot lam kalangan ureueng nyang peugah gét Tuhan. Ék tajeuet pasti seucara syariat, tapasti. Ha, dan gimana? Doa? Ya. Kembali, doa itu na dua macam, na doa bil qauli, na doa bil fi'li. Ada doa, Allahumma, hana meusti Allahumma ya Ghani niku. Di sinan saboh laju ka jalan ya, pideh pat nyan kai beuh pluek aqua kan. Nyang ureueng nyang paleng ubit mita niku. Ya, itulah doa bil fi'li. Karena doa laén niku. Ad-du'a'u bil qauli, du'a'u bil fi'li, du'a'u bil ridha niku. Doa bil fi'li ge ureueng pula u peuduek jaroe tu lé. Bèk peutah. Ha, ni doa bil fi'li ni. Kan nyan adab teuma nyoe. Ha, ureueng talét sabayuek manyèt lam kubu, iblih ileupie nyang na, yusannu rasyul ma. Nyan doa bil fi'li nyoe. Ha, ada akikah nami kiban geuyue siat ramai. Kiban, eh? Geuyue koh bak mafsal kan? Han geubi cincang kan nyoe? Geuyue koh bak lhak. Keupeue nyoe? Doa bil fi'li, mudah-mudahan bèk peutah nami nyang deungon darah. Ha, ada yue bri makanan, yue bri makanan mamèh. Dan yue mita ureueng nyang pakon, nyang tiru. Ha, nyan doa kira-kira bil fi'li. Ha, tiru ngon hana. Ha, sama dengan takalon tu dalam realisasi tu niku. Nak jak jok sikula, nak jak jok beuet, bandua poh na. Ha, buet jih sia-sia niku. Karena jih kan boh niku. Jadi meunyoe meunan secara syariat, bèk tapreh han patéh mu niku. Peue cit secara syariat tajaga beu udép u ilèe niku. Item udép bèk ikab lé kaméng, item udép bèk irot lé leumo, item udép bèk meunaleueng, tapreh teuk bai teubiet mu, han peutah. Jadi lheueh pula keu mu jiteuingat inoe, pageue han teupeu tan, nyoe bèk lé teubiet mu niku, udép han item niku. Meusaja keudeh nyang peucicak buta maman ko. Lé nyang sikula han beuet dan ko, itu niku. Nyan sama dengan hana mungkin niku. Ah, ya. Allahumma ya muqallibal qulub niku. Ha, sapeue dan niku. Hana niku. Itulah makna jih geukheun doa dan asbab itu hana menolak qada qadar. Apa juga doa dan asbab itu merupakan tanda daripada tanda qada qadar. Meunan tuléh lam kitab Tauhid. Wa du'a'u wal kasbu alamatun min alamatil qada'i wal qadar. Dan doa itu la yadfa'u, kira-kira jih adalah qada qadar. Ini makhluk. Benar? Karena bosnya ini pun antara lawan. Muhalun aku. Itu muhalun. Mustahil. Meusapat dua peue kira-kira meugerak ngon meuiem, carông ngon bangai. Demikian pula hal-hal nyang laén, beumeurumpok beungeuh ngon bèk na patri lam dalam niku, muhalun niku. Kuta bèk aleue bèk tarah, rumoh beugleh niku, trép meuteumé niku. Cit? Ha. Iwan. Nyang ureueng nyang geumat bak kadar-kadar nyan. Cuman teumat bak kadar-kadar, bèk makna kadar-kadar hana tateupeue. Geumat inan, jadi Kan salah ureueng mumat, tapi nyan toh kadar-kadar. Makna kadar-kadar kira-kira kon peue na. Kadar-kadar bagi dua. Na kadar-kadar makasid, na kadar-kadar wasail. Itu nyoe tamat kadar-kadar makasid sagai, wasail kon kadar-kadar. Hanjeuet huköm. Karena kadar-kadar makasid tujuan pokok, kadar-kadar wasail jalan. Na dua peue, itulah wasail dan makasid. Dan lam kaedah nyang meurunoe bakri, lil wasaili hukmul makasidi. Wasail inilah menunjukkan kiban makasid. Geutanyoe makasid han deuh taeu nangku. Wasail deuh taeu. Nyoe nan wasail ka leungkap syarat, makasid insya Allah teudapat. Nyang ka duek ilang wajéb payah payah. Kira-kira nyoe nangku. Ya. Nangku. Cuman sigoe-goe, sigoe-goe hana ujeuen, hana reudôk dum ujeuen. Ha, nyan kon hana wasail nangku. Na nangku. Na, cuma kon wasail jih ngon reudôk. Nah, wasail nyang laén nangku. Jadi salah man, salah, uroe salah tu hana geuman wasail nyan. Di jih taneuk kheun salah ngon hana salah beulagée peuduek asli. Nyang toh jih, asai kon lagée jih salah. Nyang toh nyang kheun nyang kira qada qadar. Makasid dan wasail dua. Ada qada qadar wasail ngon qada qadar makasid dua, tapi jih kira-kira meugleh kleh nangku. Qada qadar makasid itu adalah hasil. Qada qadar wasail itu adalah jalan. Allah Taala neupeugét adat adalah neuneuk bri saboh bak tujuan, neupeulalu deungon jalan. Berarti tanya berarti ikut kan sanggup ya Allah, kan sanggup sih dah hana nanya. Oh, kon bicara, nyoe kon bicara kira-kira jih tapeugét keupeue neupeugét meunan hari. Tabicara dah lheueh ka neupeugét. Meunyoe tacara keupeue neupeugét hari sama dengan dia utus ateueh Tuhan keupeue pakon neupeugét hari huköm nyan. Nyoe ka neupeugah lé Tuhan nangku. Jadi dari geutanyoe tapeutimang tutoe nyang ka jiteubiet. Bék tapeutimang keupeue neupeuteubiet tutoe meunan nangku. Nyoe hai jadi nangku. Nyan meunyoe tatanyong keupeue neupeuteubiet meunan, ka tatanyong keupeue neupeubuet meunan nangku. Meujaweueb Allah Taala. Kiban jaweueb? Nyan buet lôn dan bék katanyong bak lôn kalau nak. Ilôn ka patéh lagée lôn yue, lôn bu bék katanyong. Jadi, tanyoe tamita jalan nanti ahli neupeugah di Tuhan. Tamong lam Jabariyah, ya, betul, hana takuasai nyan. Benar? Tamong lam Jabariyah, ya. Oh, meunyoe tatamong dalam, bukan tamong dalam kelompok nyan. Meunyoe tapatéh? Bukan hana takuasai nyan. Meunyoe hana takuasai, tamong dalam? Tamong dalam Jabariyah. Oh, betul dah. Benar. Jadi nyang bék tamong dalam Jabariyah, bék cok wasail nangku. Padahai di hana tacok lam wasail, hana tamong dalam Jabariyah, tapi tamong dalam leubeh salah bak Jabariyah nangku. Pakon jeuet leubeh salah nangku? Pakon jeuet leubeh salah nangku? Cici wong teumon. Artinya bék tatamong dalam wasail takot jeuet keu Jabariyah. Bék tacok wasail nyak bék jeuet keu Jabariyah. Ilôn lôn kheun kon keu Jabariyah jeuet, leubeh parah nibak Jabariyah nyang na cok wasail. Haram? Allah peujeuet asoe syeuruga, Allah peujeuet asoe neuraka. Ka meusoe asoe syeuruga, ka meusoe asoe neuraka. Antée meuteumé bak ureuëng cok atra gob, poh gob, peungeuet gob, sesa gob. Peue takheun? Asoe syeuruga, asoe neuraka. Pakon? Hai nyang peujeuet buet pih Tuhan, pakon jeuet asoe neuraka. Hah? Allah nyang peujeuet buet keupeue ureuëng nyoe risiko. Rot bujong kuasa, nyoe na undang maksiat that han tamong. Hana musti tamong neuraka, karena itu nyan buet Tuhan aku. Na leubeh kreueh nibak Jabariyah nyan kah? Ya. Ka. Nyoe nan perbedaan Jabariyah, Qadariyah, Ahlussunnah tu patoh. Geutanyoe ka seulalu tapeugah, geutanyoe watée keu Ahlussunnah. Antée tabi kira-kira garéh beda, pakon tabeda, pakon menyatu. Nyang biasa tapeugah Allah Taala peujeuet buet, manusia peujeuet asbab. Nyang ka Ahlussunnah. Leubeh kon nangku. Leubeh kon nangku. Seakan-akan bak manusia na buet cit. Cuma asbab sagai buet jih. Ban dua peue buet dan asbab Allah nyang menjadikan. Nafsul amri Allah yang menjadikan, asbab untuk troh kepada nafsul amri juga Allah. Artinya, makasid Allah peujeuet, wasail juga Allah peujeuet. Man pakon han geukheun wasail nyang peubuet Allah? Pakon han geukheun? Sehingga huköm-huköm tu bék keunong ateueh geutanyoe nangku. Huköm teujadi kon bak peujeuet nangku. Huköm teujadi bak barang nyang ka jeuet. Nyoe na muphom. Ada ku lé na muphom? Kiban. Huköm ti kon bak peujeuet, nyoe bak peujeuet tu. Lagèe bak maté leumo, man, apa mandum tu. Huköm bak peujeuet, ureueng ka neupeujeuet Tuhan ku. Leumo ka neupeujeuet, kaméng ka neupeujeuet, eungkôt ka neupeujeuet, uleue ka neupeujeuet. Ka abéh phon ka lheueh nyan tu. Huköm Allah peugöt uleue. Göt hana göt? Hana, hana göt. Huköm Allah Taala peugöt eungkôt. Göt hana göt? Hana göt. Ahli neupeugah, neupeukheun lé Allah Taala. Beutôi daya nyan ku. Nyoe jeuet pajoh, nyoe han jeuet pajoh nyan ku. Nyoe ka peubuet, nyoe ka piôh nyan ku. Sama dengan itreun huköm lheueh, lheueh na buet. Ka lheueh peujeuet buet, itreun dihuköm. Meunyoe meunan, huköm neupeugöt lé Allah Taala neupeutreun lheueh jeuet buet. Buet nyang jeuet nyan bak soe deuh? Tuhan peujeuet. Buet nyang deuh nyang neupeujeuet Tuhan bak soe deuh? Bak droeneuh, bak ureueng? Bak ureueng. Allah neupeujeuet ureueng, neupeujeuet ceumeucue bak sidroe ureueng. Bak soe deuh barang gadôh? Bak ureueng, bak Tuhan? Bak ureueng. Meunyoe bèk jeuet keu Jabariyah, bèk jeuet keu nyoe keu Jabariyah buet Tuhan, keu soe ceumeucue? Tuhan nyoe na. Nyoe? Payah kheun Tuhan ceumeucue teungku, karena gobnyan peujeuet. Soe seumayang lam meuseujid, peue takheun? Allah teungku di tangah nako. Pakon karena peujeuet taat itu Allah Taala nako. Nyoe meunan kan? Ha, jadi di Jabariyah, di Qadariyah, di Qadariyah, droe buet, buet ureueng, kemudian kenyataan buet ureueng, secara akai buet ureueng. Di Jabariyah, droe buet, buet Allah, secara akai buet Allah, bak deuh pih buet Allah. Soe seumayang nyan? Tuhan payah kheun. Na leubeh rayeuk nibak droeneuh nako. Man pakon di Ahlussunnah geukheun soe seumayang? Ureueng. Pakon geukheun ureueng soe seumayang? Karena deuh seumayang bak ureueng sah kheun buet ureueng, kon droe buet ureueng, kon ureueng peujeuet seumayang. Karena meunyoe takheun ureueng seumayang secara akai jibeuet tabé jiakui nyoe. Meunyoe takheun soe seumayang Tuhan, akai tulak. Jadi meunyoe meunan, di Ahlussunnah adalah sah kheun buet nyang na bak ureueng, buet ureueng. Nyang droe buet, kon buet. Kon buet ureueng, buet Tuhan cit niko. Soe peujeuet seumayang bak sidroe ureueng? Tuhan. Ka jeuet seumayang ka? Soe seumayang? Nya. Oh, Tuhan cit. Nyan padit droe lé ureueng dipatéh. Lagèe itu Honda. Nyang ipatéh, soe seumayang, soe ceumeucue. Pakon takheun soe seumayang, soe ceumeucue? Karena deuh ceumeucue dan deuh seumayang bak ureueng. Jadi huköm keunong pat deuh. Kon huköm keunong bak ureueng peujeuet. Nyan ba Ahlussunnah nyoe. Jadi bila diiktikeuet, na persoalan kadang diiktikeuet, rezeki daripada Allah. Dan lewat sebab nyan hana aman. Kemudian, taiktikeuet lé geutanyoe ileumèe Tuhan bri, deuh ileumèe bak ureueng. Nyan lewat sebab, lewat sebab nyan tentang hana aman. Nyang keuh hana aman dua peue. Meunyoe troh bak tingkat nyan hana aman, tapi tingkat geutanyoe mantong dalam tingkat kira-kira putra ainul yakin. Kalau jineuk ék, nyoe ka bicara hakul yakin nangku. Nyoe bèk ék keudeh, ainul yakin mantong nangku. Hana aman itu tingkat kuat. Tapi lewat sebab yang ada itu. Gimana? Tapi lewat sebab. Bujuk-bujuk tu sebab. Ka meunan. Nyan hana aman. Bak geutanyoe, meunyoe geutanyoe peugöt seubab kon hana aman, cit han jeuet ngui. Bak manusia na buet. Pakri cit bak geutanyoe seucara akai na seubab bak geutanyoe. Seucara akai nangku, seucara droe buet, nyang jeuet kheun seucara akai sah kheun. Droe buet? Kon nangku. Soe peujeuet seubab, soe peujeuet seumayang? Tuhan. Seucara akai, Tuhan seumayang keu ureueng. Ureueng. Adoh na ni. Meunyoe nan teupatéh kira-kira jih bandum meunyoe kira pakon keu carông, kana na meurunoe, pakon keu trép pruet, kana pajoh bu. Pakon deuh meunan? Kana deuh carông bak ureueng. Pakon carông geupeurunoe lé Teungku Pulen, pakon keu nyang deuh, nyang deuh peurunoe nyan ureueng. Hana neupeurunoe langsong nyoe lé Tuhan. Droe buet soe peurunoe? Allah. Tapi seucara akai meunyoe tapeugah, malam nyoe soe seumeubeuet? Tuhan. Lalu tu. Ha? Hai beutôi. Nyang droe buet, soe peugadôh? Tuhan. Pakon takheun Tuhan, pakon gadôh kana bak Tuhan? Karena nyang deuh gadôh kon bak jaroe Tuhan. Kita bak jaroe ureueng meurumpok. Meunyoe ujong teuk, pakri ujong man? Salah tiga drop ureueng cok. Nyan payah drop jih, pala pintu bèk keuneuk seumayang teuma keu keudroe dah tu. Mengingat geutanyoe na neupeugét kasbi, na geupeugét ikhtiari, geutuléh teuk, buet-buet Allah deuh bak manusia, wa hadza yusamma kasban. Nyan geukheun asbab. Jadi kebanyakan rezeki itu lah na sebab, na nyang hana sebab lagi beutôi ujian ni. Rezeki tu. Benar? Jadi ujian ni kan rezeki tu. Kon, kon, hana tateupeue lé geutanyoe na sebab bak geutanyoe nangko. Tapi na sebab bak apa laén nangko. Pakon? Karena kebenaran. Sangkira kon na manusia rukak, sangkira kon aneuk leumo nyang iklik-klik, han lôn bi iem sineuk ka soe tanya keunan. Ipat saban kana iklik aneuk leumo ipai. Maka rhot ujeuen nangko. Karena na ureueng nyang ka utok nyang meunoe jak, nyang kuat banyak nyang geubi iem. Meunyoe dum geutanyoe nyang tegap-tegap jak nyoe, ipat jeuet keu sabab, walaupun bak geutanyoe hana sabab nangko. Ha, teutap na sabab mantong nangko. Cuman, saboh-saboh watèe hana deuh sabab. Ha, nyang bèk na pakri, Allah Taala neupeugét jih nyan keu sabab neupeugét. Taklil geukheun, karena-karena. Nyoe jeuet nangko. Ha. Ka, man pakon neupeugét keu sabab Tuhan nangko. Adak neupeugét lam saboh salah. Leubeh baik. Pakon neupeugét? Mungkin nyan na buet nyang hana zaman. Kadang-kadang kalau nyan hana sabab, hana bi. Kon. Allah Taala neupeugét sabab kon nyak jadeh na ngon jadeh hana. Neupeugét sabab nyak teutepat na ngon hana. Teutepat na peue hana. Neupeugét lé Allah Taala tutong, bèk neupeugah lam apui. Peue atra nyang peureulèe teujaga tanyoe nyang bubèk keunong teuh. Meutaduek inoe tajeuet nangko. Tatakot tutong teuteupèh ngon musala watèe sujud. Tatakot tutong teutaéh teukasoe rumoh. Tatakot tutong teutamak aneuk nangko. Jadi sama dengan nyoe, karena ya ada tutong mandum hana hèk dan geupeugét sabab, meunyoe ya tutong apui bèk kaman. Sapai nangko. Jadi, neupeugét asbab di Allah Taala nyang manfaat keu geutanyoe nangko. Deuk, deuk. Ha, meunyoe deuk bèk nyang manoe pun dah, bu baju. Nyang na neupeugah, deuk, tapi na alat peupuléh deuk, peue atra, hana lôn peugah meukeusud na siap mita keudroe. Ha, droe teutap. Jadi, neupeugét sabab di Allah Taala, kon keu deuk hak ék di Allah Taala. Manfaat keu geutanyoe nangko. Nyang peurtama, nyak teutepat meunyoe peureulèe, nyang keudua, nyang jeuet tapinah meunyoe hana peureulèe nangko. Keuneuk magun pakri, apui tajak mita. Iya ada keurutong pakri, apui tapeuoh. Habéh nyan. Keuneuk tamong syeuruga pakri, iman ngon taat tamita. Iya teuka neuraka pakri, maksiat ngon kafé bijôh. Padahai ka meusoe-soe syeuruga, ka meusoe-soe neuraka. Dan inilah suatu yang telah menyebutkan muallif akan dia, segala lawan tiada dapat berhimpun, pakon karena bahwasanya berhimpun antara dua lawan itu adalah muhalun. Nyoe kon muhaqqun, muhalun. Dan mungkin meusapat dua boh lawan kira-kira mustahil, seperti berhimpun gerak dengan diam dan berhimpun terang dengan kelam. Meunyoe meunan adalah bercahayanya hati itu dengan nur iman, yaitu berlawanan bagi kelam yang diperintahkan atasnya daripada junrungnya kepada akhyar. Karena geutanyoe leubeh mirip kepada barang kuto dan barang nyang, maka geutanyoe kuto, maka neuyue peugleh lé Allah Taala até teuh, dan adalah berhajatnya dan berjabatnya atasnya. Sama dengan geutanyoe meusapat dengan akhyar, dan karena geutanyoe meuikat dengan keulatih buet salah, dan demikian lagi yang telah tersebut itu berlawan-lawanan atasnya. Meunyoe meunan nyang ka lheueh neupeugah lé Teungku, antara dengan antara, antara peungeuh dengan seupôt, antara meugerak dengan iem, antara galak beutrang até dengan kuto nyang kana barang nyang berlawanan, adak nyang laén-laén juga sama-sama mantong. Meunyoe meunan, Meumeureumpok lé geutanyoe ridha Allah bak geutanyoe buet amarah na, meumeureumpok lé geutanyoe beuleu raseuki tapi buet tulak hantom na, nyoe dua macam nyang berlawanan. Pakri cit, na peureulée kira-kira beuteuneuk peugét satu, maka hindari daripada satu. Pakon keu meunan? Karena bak geutanyoe neupeuudeb lé Tuhan nyang berlawan-lawanan. Nyoe na jroh bak geutanyoe adalah pajan gét geutanyoe lheueh gadôh lawan. Pajan gét Allah Taala hana tanyong lheueh gadôh lawan. Balek, sidroe ureuëng ka gadôh lawan, maka ka gét, ka gadôh gasien, ka gét. Ka gadôh bodoh, ka gét. Ka gadôh lapée, ka gét. Ka gadôh ubeuet, ka gét. Sama dengan meuteumé gét lheueh iminah lawan. Pakon payah iminah lawan? Bak geutanyoe na lawan. Nyan nyang phon kan? Na gasien, na kaya, na leungab, na meungoh. Bak Allah Taala untuk meuteumé gét hana payah minah lawan ko. Allah Taala, gét Allah Taala hana payah minah lawan. Pakon keu jih hana payah minah lawan gét Allah Taala? Karena bak Allah Taala hana lawan. Carông Tuhan kon karena ka minah bangai. Pakon keu jih hana payah minah bangai? Karena bak Allah adalah mustahil bangai. Kaya Tuhan kon karena ka minah miskin, karena bak Allah Taala itu mustahil miskin. Meututoe Tuhan kon karena ka gadôh iem, karena iem bak Allah Taala itu mustahil. Nyan nan, puatra buet di Tuhan supaya nyak gét kamal jamal Tuhan, hana payah. Puatra buet geutanyoe nyak gét sama dengan payah. Antée ka meuteumé gét bak geutanyoe ka minah lawan, maka gét nyang kana bak geutanyoe geukheun teuk kon zati. Sedangkan gét nyang na bak Allah Taala puatra nyang na, itu mandum zati, droe jih. Peue cit nyang na bak geutanyoe itu adalah walaupun hina, tapi itulah i'tibari. Pakon carông? Karena hana lé bangai. Enteuk gisa bangai sigoe teuk. Pakon kaya? Karena hana lé gasien. Untuk gadôh harta walau bak gasien that. Pakon rayeuk? Karena hana lé ubeuet. Kira-kira dua uroe teuk kan ka abéh rayeuk niko. Sipoh batin nyoe saudara, tanggai bak 14 uroe raya, 4 uroe lheueh uroe raya ka abéh. Na mantong rayeuk bukan ka woe ubeuet. Ka ubeuet pakon? Ka gadôh rayeuk niko. Ma pakon rayeuk uroe jai? Ka minah ubeuet ka tapiléh nyan niko. Yakin teuma nan, meunyoe nan dumpeue meunan. Carông, rayeuk, kaya, meugah, mulia, saban dum. Di na treb bertahan selama gohlom adalah troh lawan. Pajan barô na adalah selama beuitem minah lawan. Jadi nyoe pakri, usahakan beugadôh lawan nyak troh rayeuk dan kemudian adalah jagalah rayeuk dalam batas tertentu, karena satu saat akan digisa lawan. Cuma bagaih nyan treb digisa lawan. Bisa jadi hana troh sigoe periode ka troh lawan. Bisa jadi sigoe periode, kali kedua troh lé. Bisa jadi dua goe periode, ni gisa lawan lom niko. Peue lawan? Kon lawan keuneuk hai piléh, lawan aturan niko. Dia piléh lé beh dua goe niko. Tapi ka troh lawan cit niko. Jadi nyoe nan, selama tamanfaatkan deungon ata teungoh nyan, beuyakin teuh akan gadôh. Meunyoe akan gadôh, tateumé manfaatkan teuga teungoh teuga, tateumé manfaatkan kaya teungoh kaya, tateumé manfaatkan manfaat teungoh-teungoh sehat badan, maka nyoe keuneuk tuléh. Ayat hadis, "Igtanim khamsan," kan, kan? Ya. Ghinaka qabla faqrik, sihataka qabla saqmik, pulan-pulin sebelum sebelum. Pakon keu nyang na geupeugah meunan? Karena putra nyang na itu terbatas. Andai kata kira-kira sehat hana piôh-piôh, dak meungon tuha jeuet seumayang. Udeb hana maté-maté, barangkajan jeuet seumayang. Tapi mengingat udeb terbatas, sudah pun singoh mawöt nangko. Kaya terbatas, sudah pun singoh, dah hana lé pun dalam sedekah. Termasuk jak haji keunan ni. Teungoh na hana pakat jak, bau keu meunyoe seulamat tuboh, seulamat péng. Meunyoe kada, tuboh seulamat, péng seulamat nangko. Tapi ibi jak hana kan mau izin nangko. Bak tapreh-preh ka itong aturan 65 thon. Geutanyoe mantong sehat, dumpeue mantong sehat, kan tapreh pensiun. Paih teuma pensiun, paih keunan 65 nangko. Mantong ujong mungkin peugah, mungkin kheun droe ka leupah jalan 10 kri peugah Tuhan. Ureueng jak teunyom teuma haji akbar kan? Sangkira kon meutheun 2 thon ureueng nyang teuma akbar teunyom teuma. Kon meutheun 2 thon nyang ka likot. Geuteumé ureueng nyang leupah teunyom haji akbar. 2 thon ka likot ka keunong ke? Alhamdulillah, untung meutheun ka nyoe keu. Dak hana meutheun teunyom hai keunong haji akbar. Untung meutheun rezeki ni pun. Nyan. Jadi, sama dengan ini, seluruh pekerjaan yang telah dijadikan oleh Tuhan tidak akan terlepas punya hikmah tersendiri. Pajan tateupeue, pajan roha. Nah, kajian nyan. Al-kaunu kulluhu.